Hayibo, yela. Isha noba le bag. Yela. Yela. Ngina mali namhlanje uzongiphatha ngiphatha ngalo. Bibo khala yithi. Langa. Ufuna nona? Khala nje apha kubona ngicocothanela nophinde ngithele ne-biscuits. Suwara ngathengana nami le. Drink ne-biscuits yabo. Azuthela yena namani namhlanje. Langa sivuke ekseni ungekho ubuphi? Uvuke wayaphi? Then ile lifumene phi yona? Ufumene phi notshintsha? Langa. Tsala tawuyayibona le way. Ba makalale phala mntana isebenzile yabo ulele. Khona itshintsha yabo. Right. Wena ntombi, umntana mezothini ngumntana omncinci lobe nemiyeke ndimbone phandle ke. Hayi come on nawe. Obvious uzotshiwa inimba nami. Uvuke wayaphi ke ngoku? Yela. Beningachonga uba phuma uphele pha kwami. Yeah? Amahemema ntoni angantu afa uba wena nenseni ubupha kwami. Khona njengoba ubupha kwami bekutheni ungayithatha ngempahla zakho. Kahle mkhulu, ngumntana lo mngaka. Yevusumsi? Imamkhulu wami, unomameni. Ngumntana omncinci uyambona nawe. Xa umgqothayo, umgqotha pha ngaphandle, uthi makaye phi? Ebelele phi zona? Uthi makaye umgqothile lo wena ebelele apha kuthi. Ukuze umgqothile. Sesani ngigcina ke. Wena yeke ubani siyapha kwami and futhi ndikubona utshintshile ngoku. Utheni ungathathanga ibhegi yakho le bente ehamba nayo? Akodwa unyanisile uzosasihlala nalo mntana. Ewe, mkhulu wami. Mkhulu nathi wena. Wena ningaphinde ndikubone pha kwami wena. Khululeka mkhulu. Ndikunike uphuma phela. Uwhite akha wami ngibona ta. Kawahambe phela, kawahambe, kasishiye efonini. Yeah? Kasishiye. Afuna sikwenza amagwinya ka wena. Ngoku fast. Kwani basilandi tithweta. Master extra fast. Umela mina ndibona uba ndicinga uba nibhadlile kanjani. Andibhadlanga. Wena Vusumsi into yokuqala. Andazi uba wakuthini mama kade kuthiye igama loVusumsi. Alivusumsi wena. Ayivusile. Into yaziyo wena kubhizi. Apha esithubeni. Nesithubeni igama lakho. Wakumele ube kuthiwa wena nesithubeni ngoba awuhlambi Vusumsi.
Uyanuka Vusumuzi. Buka jonga. Inwele ziqothololo ngonguku. Into eyaziyo nje wena. Uzula yonke le ndawo nalo mali oyifumanayo unobathem usuku uyicele ebantwini. Hayi man. Mamela ke bra, mamela. Yazi ubhadlile apha enhloko lengqondo. Yo. Badle kakhulu Awubhadlanga wena, ufana nala work yakho ikekeleyo pha. Alulungisa iwalk bra before ujonga abantu. La work yakho ine 10 years mingela hlobo. Into yaziyo ngoba khula amadala. Mlando abantu abadala ababhulayo. Uzofa Joe. Uzofa. Kavuke ndifundile mina no grade 12 mababa. Grade 12 ngayivarsity. Andifana nawe pha. Ne? Ndifana nawe. Betile time stand ku. So bra uqoqe bra yami. Siqoqe ulungisa iwalk yakho. Usho wena. Mama lapha ke Vusumuzi. Uba ubufundile siphe isikole sakho. Ungaqhuba imoto. Kaloku ndithakathwe nini ngamagqubu eramos nini. Nanso. Tata nomona. Oh umuntu omnyama. Mona. Ngenxa ya uba maybe nalento njengoba sithi ufundile. Umenzeka uba zange usigqibe nesikole. Segqiba ni solithakathi. Kuba kaloku nimuncu kanye nalo grade 12 wakho wamphiwa nje kuba kuthiwa hayi sham umdala apha kule class naso sesimnyusela ngoba usenzima yabo Vusumuzi. Awunangqondo wena. Awunangqondo. Mina Vusumuzi simbethe emlomeni. Noko naye uke. Wena unanto Inantoni iwalk yakho? unanto Into lenayo iwalk yakho. Iwalk. Efana nje nawe. Awunanto nawe umile nje. lebhethi nje. Hayi ta. Hayi Kawahambe pha. Hamba. Hayi mandinshi. Hamba pha. Come ta. Funa nje ongeza isiciko kule miza uVusumuzi ayiphekileyo yabo. Ta. Uhambe nje musithi nemali. Uyalungisa imilenze le. Kiss madolo ethe waxa. Uhambe uyocheba ta, uthune imali, uhambe uyocheba ta. Ngisenendlebe ezi kusondelelana zibe phezulu. Ngibamba ta. Awuva. Nala walk yakho ngithapha we. Utsho ba. Kodwa une walk. Ebo ta, thapha we. Ngicela ubahle. Ndana. Yebo. Ubulolanga wenko. Itheni nishini ngoba nitheni yanibona ba asdo Ngilala ngapha. Khalala ngalenziwa ngiyesu yabo. Xa yaba njengoba likude. Abo liyasichisa ngolikude. Kodwa xa linowa apha nina nonke apha ningatsho nibe mnyama kodwa mina nje hle nimhlophe. Yabo kumbuye siyandithanda. Bekho zazinto endukanelanda. Oh, kwenkwezi. Boyinkwenkwezi. Ya, inkwenkwezi zona zeka zishayine ebusuku. Ya. Ezanto ezishayine ebusuku. Kuthiwa ezazinto yindawo ihlala ezanto ezoyikekayo. Yabo? Noba uThixo basohlule yabo ezoyikekayo nezingoyikekiyo. Bekho amafu ke ngoku. Yabo amafu ona. Kuba kuthiwa uYesu Mos wahamba phezu kwamanzi. So amafu alandela laa ndawo bayihamba kuyo. Abanye Eliya ngathi ikofu. Bekho Eliya ngathi igwili. Yo hayi lelihle. Yabaweleka kodwa. Yabo ikhomo gwinya nekofu xa sidibene. Ayibalanga. Abantu ngokabaya. Sitshunda sisikole. Ufuna nto ngokaba? What is energy? Energy is ability to do work. Okay, very good. Okay, nanko umbuzo. 8 times 2. 16. Yabo? Nasi. Okay, masithi. 36 divided by 3. 36 divided by 3. Kumbuzo njani lo? 36 divided by 3 yabo? Kukho ama-apile 36, ne? Funeka umuntu afumane ama-apile 3. Funeka abantu abangaphi ke? Masibanike i-chance. By 5. By 10. By 4. By 11.
bayi-12 yabo uyasile bayi-12 yikho njalo Bye-bye ke sisi, bekumnandi hlala nawe. Ufuna nisiphathi siniphathele nto? phatheni ntoni into etyiwayo angifuna uphathelwa ntoni noma yintoni Ubundithathela ntoni kanti iwe sibe sihlukene kamnandi? Kaloku bendicinga lizawube nendlela esicandise ekhaya xa ndizofika ekhaya. Bendicela le nto kalanga kaloku. Mna ndizamphathela irhewu. lo mama mna akazufuna Kaloku othi kanti uba uye etoilet. kanti ndithatha inyama ka-easy ningalibali yonke le nto niyenzayo niyenzela ulanga niyenzela ulanga Bye-bye ke la. bye ke la baba yini tshomi zakho sizokuphathela ihlewu usirayithi tshomi zakho itshomi ezirayithi wena itshomi ezirayithi itshomi ezirayithi wena sinelihlewu ke ngenyanga sinelihlewu ngenyanga sinelihlewu ihlewu